Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, nangyagyo ana isao, mata iti mata, ngipen iti ngipen, ngem ita ibagak kada kayo, diyo balsenti si asino man amang dangran kada kayo. No addamang tungpa iti makannawan a pingping mo, patong pampa iti makannigid. Kastamet ano addamang idarum ken ka tapno alaen na ti badom, bayam nga alaen na pa iti kagay mo. Si asino man amang ipapilit a kumuyog ka kenkwana iti maysa a kilometro, kuyogem pay iti maikadwa. No adda dawaten daken ka ited mo, no adda buluden daken ka ipabulod mo. Good morning. Lay bagayo man kadagita kaabayo, welcome. Nay apahen sa mga welcome ta kaabayo. Ke naduma-duma gamin a lugar tinaggapuan na tatay first mas tayo. Han nga na specific ti welcome ado tinaggapo ti Canada, United States, adda pay Tarlac City. May dalaeng makimisa, tatamet. Adumat ti naduma-duma lugar. Adda Bangged City, adda Quirino City, adda Kalawaan City, Kadalantag City tan diyan mo nagapgapuan nyo makaamo kay mo ditan. Ngam ti kasikatan ke Ubog State han lang nga city nya, adda taga Ubog State. Ngala ke welcome lata po nya. Ngala bagayo, mamisan pay welcome. La tatabalbaliwan tayo ibaga tayo, ibagayo ta kaabayo, I love you. Kita ako na awang kaabay mo ako gunggunam nya. Ngam no ni kumarim mo tapa kaabay mo ako kita amta din nakapapispisan ni baka mo nya. I love you ta kumarim dakes kan. I think tema na daytoy ebanghelyo tayo dagiti maibasa tayo tatta. Panagsanto agayat. Agayat. Nakabaybayag tayong i-discuss ti ayaten. Idi pala panahon ni Apo Jesus nakabaybayag nga i-discuss tayo dayto nga ayat. Apay nga haang nga maperperfect. Apay nga haan tayo nga awam man ti. Diya ka mo adda mga ta naka-perfect kada kayo. Apay nga nakabaybayagan ka. Aging gatatta ka. Kaslantay pala mo ti agayat. Dayto kami ebanghelyo tayo. Nagmayad ta ti imbaga ni Apo Jesus ngem nakasulsulit. Hanya ti kunana, ti old law, ti daan nga linteg kunana, nanggagyo na isao kunana, ayatem ti gayem mo, kalabanem, mata iti mata kunana. Kaya't nga sa uwan, nugod ka, god mo ti itid kuking ka. Ngam no ngipon iti ngipon, no dakes ka, ay dakes akmet. Kasjay di old law, kanyada, nadanon da po Jesus. Ngam ibagak kada kayo kunana, binalbalyan na, nagsulit mo dati ibagana. Anya dati ibagana, nutong paanda ka ha? May sapay, kunam ka no. Tong paanda ka kanigid, ang lamay sapay, kunam ka no. No alaan na takagay mo, itid mo pa itabrip mo, ang alaan mo. Sana ibagak kada kayo kunana, ayatem ti gagayem mo, kunana niya, guraem ti kabusor mo, daya ti daan alinteg. Tatta ibagak kada kayo kunan ni Apo Jesus, ayaten nyo ti kabusor yo, ikararagan nyo, dagiti mangidadanes kada kayo, nay nagsulitan. Kala ko impagawat na jay baka na ijay mais mo, Apo bendisyon nam ti baka na tanangina ko matpaglakwan na ko nam garod. Nagsulit mo nga lintag, dadi ibagbagana. Nga madamay sang istorya, classic story na bayagan, amuyo da ito yun, na ibagak kada ay na istoryada idin, uray siyak na istorya kada kayon. Ngam pag iso nga maitapal, dito ibanghelyo. Nga ibagbagana gamin dito ibanghelyo, nga agayat ka, nga awan ti condition na. Ayatem lata ni kabsat mo, uray madiararamidan na. Diyos ko nagmadimo daytan Lord. Chis-chismisan nak, ipis-pis bosok nak, sako ikararagan. Amok angat ikararag yun, no, daytay amok angat ikararag yun, no, irororomanda kayo, di pa ila agpiwis. Kasi ati nga mahaan ko nanak, ikararagam.
Kada ito istorya, nagmayat nga rod nga maitapal, eksakto, dahito nga istorya, maipapan itipod no nga panagayat. Ngiti kunana, nanggagyo dahito yan. Kunana, iti may isang komunidad dagiti monk, no babae, madre, lalaki, mongke ko na tayo. Kadagiti mongke, agbiag daas community, agtrabaho da, agtalon, agtarakan ti baboy, agpagbiagdahan lang, agkarkararag, normal abiyag da, agluto, amin-amin. Kitat, tada ito may sa, ijay ayan ti ilumabas di kumbento da, adda basit nga waig, paiyas, nga tana. Kay ijay, adda agan anod, nga ang gagama in English, nga English na ang gagama, egg, laman ang gagama, egg, kasano nga, scorpion niya. Kitat na di scorpion nakamabatay ti routing, hanyo man amo routing nga ata, rich kasano pa nang i-explain ko ti routing kada kayo, pagilo ko na yulatan. Ka agbibitin mairararab di ang gagama. Kada di may sangamong kayat na nga isay alaen na. Siyempre ang gagama datan sa gidem ake sumilod. Alaen na lata, siluden lata mo, lumtag di imanan alaen na lata, siluden na lata mo, no di ka tungangaw mo, nangala ko maistik ang apan na binang sukitaan. Kanakita DJ monk, DJ superior na ko na nga, apaya nga ipapilit mo nga igganan, you keep on picking the scorpion, kasilsiluden na kamot, apay nga alaem lata. Kakuna DJ monk, no tinakaiyanakan na, tinature na dahi nga scorpion ka agsilod, katinature kumat kaagayat, ayatek lata uray siludenak. Nalpasan ti sermon, dayati kayat na nga sa uwan, di agayat niya. Dayati meaning na, nga no tinature mo, tinakaiyanakam kaagayat. Agayat ka. Timistik tayo nga minodaduma, kada human level of thinking, human standard nga kuna tayo, agay ayat tayo gamin, depende kinday jay ay ayatin tayo, haan? Oh. Di kay sa mo mawawatan dito ibagbagak. Di man no daduma jay panagayat tayo. Ang kitaan nyo, padasin nyo ti agregalo. Agregalo ka. Nagmayat ti mang regalo, mangted, no di jay tao nga mangted, kanyam ka, nasaya at king kahaan? Nasaya at king ka, nagmayat. No dati barkadam, kadwam nga agsumsumba, apo nagganas nagngina jibag nga itud mo, no dati kabarkadaam, kachikaam, ta chumichika kay nga rod, chika master kay nga rod, nagmayat nga regalwan. Ti saludsod, enya ti impapaskwam kin ni katugangam. Father mo, damagam pa ila. Enya ti impapaskwam kin nila kayo, enya mo ni Father. Naglakat imang ted, no, nasaya at di tao. Kay iso nga rod dito kunana nga, tut for atut, kunana dito niya, ngipon iti ngipon. Dito ti standard tayo no, daduma nga dito, agayat ka, sigon, maibasar, ijay, katatao dito ayatem, wrong dito. Iso nga no, chinismis na kan, ay hamo ka ba ulan nga ayatunan. Ngam ko na ni Apo Isos, dito ko na niya, nanggagyo, mata iti mata, ngipon iti ngipon. Ngam ibagak kada kayo, no addamang tong pa kada kayo patong pampay iti sabali. Nagsulit mat. Ibagbaga ni Apo Isos ditoy, kasla DJ Monk, nga istorya tayo, nga no tinakaayanakam, ti kaaddam dito'y lubong ti existence mo kaagayat, agayat ka, haam mo nga i-consider DJ object, subject, di another person nga ayatem. Iso tinakai, parsuaam ti agayat, uray lipliputan nak Father, isumat ti kunana. Uray no padpadaksen nak Father, isumat ti kunana, ayatem lata. Nadagaming gayem ko, may sa, agbis message. Kanayon nga admin message kami. Hindi ko ang kunana kanyak, Apo, nilakay ko, kunana, maumuma akon. Kana apaya, nung mabartek pagsasawan nak. Kanya ti aramida mo't, pagsasawak mo't, pinaglaingan. Siyempre, ang mga paatiw at babae nga ron, nalaka. Maatiw mo ayat, sinong bata babae mo, or kagmalmalum kayo. Pagsasawak mo't,
Kayat ko nga agbalbaliw isuna ko na naka, haan ko kabailan nga pagbaliwan nila kay mo. Ura ikararagan ta. Nasaya at no isok katungtungtong ko, at daamay suggest ko nga panagbalbaliw na. Ngam gapot, dati agsarsarita. Padasan ta ati balbaliwan. Kung nauma ako na po, anya nga rod. Kaya mo nga matay nila kay mo, panawan na ka. Madimot, Father. Kanya nga rod, ti mabalbaliwan. Hanta mapagbalbaliw. Kanya kastata nga rod. Talaga kahit ko agbalbaliw, Father, nila kay ko. Anya nga rod, ti problema tatata. Ang duwala ang ti pagpilyam, kunak. Anya ti aramidam no mabartek namin, kunak, nung agsaot dakes pagsasawak. Apay kasano gamin, nakaro bartek na haan unay, Father. Naglaka ko na, kaadwam ti inuman na, tamakaturugan. Hanakan nga pagsasawan. Uray pagsasawam, agtulang garudan, tanabartekan. Tibalbaliwan ta si ka. Kunak, madi a, Father, bumalos akmat, ay kagunggunam, ditam. Agpili ka nga rod, kunak. Kanya ti may mayat, matay nila kay mo, no agpiwis katap nang kamakasaon. Kunak, madimot a, Father, kamulagayam. Amo magkayat ang matay nila kay mo. Amo magkayat nga si kati agpiwis, ang tapno hang kamakasaon. O di na siya siya, o kagatilagang hang kamakasaon. Kati kunak kanya na, balbaliwam di jay panagkitam kin nila kay mo. Balbaliwam di approach mo. Ay ayatem nila kay mo. When a, Father, di makayat nga mapukaw urekas di. Isong orod nga balbaliwam no nakainuman. Ikam ti kapenan, lakay, dati ti kapekon, ay kapemon, lakay, banyo sangka. Well, naglaingan ko na naman, ngay karait. Agbartek sa agpabanyos ko na naman. Kaya niya nga balbaliwan di approach mo. Ibagamon, mangangkan, tamaturog kan. Kaya diya nagana isyo, balbaliwan di approach mo. Kasi hamo mabalbaliwan ta ugalinan. Anya ti aramidam, no ay ayatem lata. Hamo i-consider di ka na bartek na. Hamo i-consider di ka nakapsot na. The same is true, kaslamag kanya tayo. No ngamin no ti pagibasbasaran tayo, ti ayat tayo ka DJ ugali di tao. DJ kababalin DJ tao, hantay kabailan nga pulos ti agayat. Kasi ti lubong addan tulat ta Madina, imperfect nga rod. Uray sinno day tanga tao, addan tulat ta pagkapsutan na. Kuno ti pampanunutan tayo ka, ayatem isuna nga the condition na no, ayatem ka no nasayaat ka, kurang Ti ibagbaga na ditoy, tesuruten ni Apo Isos, agayat ka, ti isok katataom, si asino man. Ada pagkapsutan na, wen. Ada pagkurangan na, wen. Timag kanyayo gamin, dagita agasawa ka, idiar-arman na ka, I love you. After how many years ka, I divorce you. Hindi mo tayo siya, ay ayatin na, hindi ko ang ka, divorce mo ti karit nan. Namayat mo ti kibin da, nagmayak mo diyap apros na. How many years ka ham mga aprosang libak mo tan? Nagmayak mo di sa una ni babae, hello honey. Apo, honey nga. After how many years ka, animal ka. Honey, nagbalin nga animal. Asan nung arod day jay? Ngamin, no makita mo di pagkapsutan di tao, no human standard no daduma, agbaliw di ayaten. Ngam ti isad-suggest na, ni Apo Isos, kin iso ti os-os to nga linteg ko na ayatem uray no inya ti pagkapsutan na. Haan nga di pagkapsutan na ti panunutem na iyanak ka ngamin nga agay ayat. Haan nga isuda, na iyanak ka nga agayat, that's all. Haawan ti condition na. May kadwa. Apa yang ti tao, da dignidad na. Itid na ti todo uray dagiti agar aramid ti dakes ken nasayaat. Itid na ti grasya na uray dagiti agar aramid ti dakes ken nasayaat. Taapaya kunana ti maikadwa nga maibasa ni San Pablo. Datayo ti templo ti Espiritu Santo. We are the temple of the Holy Spirit. Natanok kalanglangan ni Apo Diyos. Natanok tayo tunggal may sa isong awang karbangan tayo nga mangdadael, mangpatay kunana patayo kunana pay Awang karbangan tayo nga mamardaya, apaya, templo nga ron ti Espiritu Santo. Nagdakas mo ti kababalin na, Father. Kas ano nga ron nga respetar ka, nagdakas mo ti kababalin na.
Isungurti ko na uray dakes ti kabailan na anak ti Diyos lata nangruna no tarigagayan tayo ti agbabawi ti man human standard tayo nga minang ka gaputan na singputan nalintag ti biyagnan ibaga tayo ka anak ti Diyos gaputa damo dimdimonyo na ka anak ni Satanas putot ni Satanas ti ruar kung nada magamin no dakes kahaam mga daya ti pagibasaran uray no ti panagkita tayo ket adda dakdakes na di kabsat tayo no tarigagayan na ti agbabawi ken talaga nga isuna templo ti Espiritu Santo isugurod nga awang karbengan tayo amang dadael awang karbengan tayo nga mamardaya awang karbengan tayo nga manggundaway dayjay tapno maibaga tayo tapno agyan tayo lata di standard ti panagayat uray adda pagkapsutan na serbiak lata uray marigrigatan na pagserbi aklata ayatek lata apaya iso tinakaparsuaak ngam no ti pagibasaramon di ugalinan di pagkapsutanan maabak tayo marigatan tayo narigat daytoy standard nga imbaga ni Apo Jesus ngam inaramid na no lagi pun tayo ni Apo Jesus inaramid na taapay imay nangala ti grupo na sinursurwan na ida intrain na ida inadalan na ida ngem idi kang itingitan ti gubat inlibak da ammom isuna kadkadwam kunadakin Pedro ko no I do not know him kunanan niya ammom kadkadwam idi haan nagsakit met anga si kang kadwa na inlibak na ngem haan nga dimalis ni Apo Jesus dagiti tattao nga nang ibaga nga di palmada dadtuyon ti ari inwagwagay da dagiti kagayda in kuanan inyaplagdan dadtoy ti ari tayon the same people isuda mo lang nga tattao idi agpili da ni Barabas wenno ni Apo Jesus ilan dagiti nang ibaga nga daytoy ti ari mi isuda mo lang nang ibaga nga ilan sada iti krus nasakit para kin ni Apo Jesus ngam inayat na latta ida uray liniputan da uray no uray inlibak da dagiti sinerserbian na tinallikudan da haan nga naapektaran di ayat na asapol amatungpal ti nasantuan asurat mailan sa tita anak ti tao kunana inserve na latta di bagina inted na latta aging gana nga in the end anya ti kunana pakawanam ida tadida ammo ti aramidan da impakita ni Apo Jesus ti pudpud no nga panagayat kas ano kadakkel panagayat mo kasta kunada kahaan kasta cross isugarod nga di panagayat nga dito nga ibagbaganan narigat nga aramiden ngam iso ti rumbeng anya dayjay naiparswa ka gayat that's all awan ti condition iso ti bilin ni Apo Jesus haan nga ngipon iti ngipon haan nga mata iti mata no di di naparswa kang agayat iso ti nature mo that's all nagrigat ure da kami met nagrigat met ang aramiden ngam padasen imaginem ti irururumen na ka I love you kunam latta naduktalam adda ti teksan na sa bali I love you kunam latta palapalemon chismisen na ka mangkukulam data padamag na kadagitay grupo mangkukulam data I love you agparintumang ka ikararagam Apo bendisyonam ited mo kanya na ti salunat ikararagam ti salunat na tamang irurumangking ka wow nagsulimat niya hindi same niya po Jesus dinuyokdan niya ti kunana pakawanam ida tadida ammo ti haan nga napektaran di ayat na haan nga gapu di kinakapsok da nagbaliw di ayat na haan nagtalinaed alakarit Apo awis anya mo ti magungguna na ti agayat nga awan ti ibilbilang na agbalin nga anak ti Dios agbalin nga anak ti Dios dayi ti magungguna na agbalin kayo nga anak ti Dios no maaramid yu daytoy ala tarigagayan tayo ti agbalin nga anak ti Dios tarigagayan tayo ti maawagan nga anak na may sa ti ibaga na agayat nagsimple nga sao agayat padasin nyo nga aramiden nagrigat nga misugarod ti awis na